الحمد لله الحمد لله الذي نور الكائنات بنور الكماليات ونور حياة الإنسان بأدب والمعرفات ونور هذا الشهر العظيم بمولود المشرفات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحي السميع هو البصير المتكلم بلا حروف ولا أصوات. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا المؤيد بالمعجزات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصي نفسي وإياكم كما قال الله تعالى اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى في كتاب المنزل على لسان نبيك المرسل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Tiada kata yang pantas keluar daripada lisan seorang hamba melainkan ucapan syukur kepada Allah. Mudah-mudahan rutinitas ibadah siang hari ini mampu mendatangkan daripada syukur dan ridha di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bersolawat kita kepada Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan dengan kita senantiasa bersolawat, mudah-mudahan kita termasuk umat yang kelak mendapatkan syafaat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berulang kali di dalam Al-Qur'an tentang baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita mau mengambil ibarah bahwa sosok yang diutus oleh Allah itu pengorbanannya besar dan rahmat Allah besar daripada sosok baginda Nabi Muhammad. Dan mudah-mudahan kita umat yang nanti mendapatkan rahmat yang besar itu. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Wa ma arsalnaka, kami tidak mengutus engkau wahai Muhammad illa kafatan linnas, melainkan untuk seluruh daripada manusia. Basyira wa nadhira, memberi kabar gembira dan memberi pesan daripada peringatan siksa Allah yang begitu amat pedih. Hadirin sidang jamaah, yang pertama perlu kita pahami bahwa kalimat yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala menggunakan fi'lul madhi.
Fi'lul madhi memiliki arti masa yang telah berlalu. Bahwasanya tidak ada utusan yang kelak akan diturunkan kembali. Disinilah baginda Nabi itu khatamal anbiya. Maka kalau ada di zaman sekarang yang mengaku Nabi dan Rasul, maka tertolak dia dengan kalimat fi'lul madhi. Kecuali Allah menggunakan fi'lul mudhari yang maknanya masa yang akan datang. Hadirin sidang jamaah, bukalah di dalam Quran tentang utusan risalah. Semuanya menggunakan fi'lul madhi. Inilah menunjukkan bahwa Nabi itu khatamal anbiya. Yang kedua, hadirin sidang jamaah, makna risalah itu ialah rahmat. Maka di dalam ayat yang lain, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maka Nabi Muhammad itu diutus untuk daripada rahmat sekalian alam. Berbicara kita tentang rahmat, hadirin sidang jamaah, apalagi kita memasuki zaman yang penuh daripada modernisasi, seolah-olah rahmat itu tidak berperan. Maka baginda Nabi mengajarkan di dalam daripada hadis, ana rahmatun muhdah, aku ini diutus oleh Allah sebagai hadiah rahmat bagi kalian. Baginda Nabi memiliki sifat rahim, penuh kasih sayang. Baginda Nabi mengajarkan kasih sayang karena rahmat baginda Nabi di dunia, terlebih nanti ketika kita berkumpul semua di mahsyar Allah, itulah syafaat. Maka kalau kita berbicara tentang rahmat, baginda Nabi mengajarkan bagaimana kasih sayang kepada sesama makhluk, insan bil insan, manusia sesama manusia. Karena dengan rahmat itu, hadirin sidang jamaah, kita mulia. Maka naik predikat kita menjadi insan. Dengan kasih sayang baginda Nabi, sesama makhluk yang buas menjadi kasih dan sayang kepada anak-anak mereka. Kenapa baginda Nabi diutus oleh Allah plus dengan daripada sifat rahmat? Karena rahmat itu belum pernah ada diturunkan kepada nabi-nabi terdahulu. Khusus kepada baginda Nabi Muhammad rahmat itu diturunkan. Maka kalau kita mengkaji daripada rahmat, semestinya kita umat Nabi Muhammad ini umat yang memiliki daripada sifat baginda Nabi kita, kasih dan sayang. Namun kasih dan sayang itu hancur, sirna. Apalagi kita di kota Belawan. Apa sebab? Perlu kita pahami. Seorang ulama yang ternama mengarang kitab daripada kitab tafsir yang bernama Al-Misbah, profesor daripada Quraisy Shihab. Apa katanya? Daripada sosok baginda Nabi itu ada sifat rahmat. Namun baginda Nabi meninggalkan sebagai petunjuk untuk hidup umatnya rahmat yang berkekalan hatta yaumul qiyamah. Apa rahmat yang ditinggalkan? Kalau manusia meninggalkan rahmat ini, maka tidak ada lagi kasih dan sayang. Dia tidak lagi patuh kepada dia punya orang tua. Kalau rahmat ini dia tinggalkan, dia tidak lagi kasih sayang kepada anaknya. Dan dia tidak lagi punya toleransi dalam bersosial. Maka kata Quraisy Shihab, perlu kita tahu bahwa
ketika Nabi memiliki rahmat, rahmat itu meliputi daripada akhlakul karimah. Budi pekerti baginda Nabi itulah rahmat. Suluk Nabi itulah rahmat. Sunnah Nabi itulah rahmat. Itulah yang kita tinggalkan. Itulah yang tidak kita amalkan. Maka kita memasuki daripada manusia yang hanya batasan seolah-olah bagaikan binatang. Hadirin sidang jamaah, maka diliputi daripada rahmat yang berupa akhlakul karimah, li'annahu khuluquhul Quran. Perlu kita tahu bahwa budi pekerti baginda Nabi itulah budi pekerti Al-Quran. Kalau umatnya meninggalkan Al-Quran, kalau umatnya tidak membuka Al-Quran, bahkan meninggalkan Al-Quran itu, maka tidak akan kita dapati seterusnya zaman ini penuh dengan rahmat. Nah, inilah generasi yang jauh daripada rahmat Quran itu. Dia tidak lagi punya rasa kasih dan sayang. Dia mudah untuk melakukan menghilangkan nyawa sesama manusia, yang itu diharamkan oleh agama. Hadirin sidang jamaah, maka betullah ayat ini bahwa Nabi Muhammad itu diutus untuk seluruh makhluk. Karena di dalam daripada utusan risalah itu ada poin pentingnya. Baginda Nabi membawa rahmat untuk sekalian alam. Maka kalau kita ingin mendapatkan rahmat itu, mulai tanamkan lagi Al-Quran di seluruh daripada aspek kehidupan. Karena di dalam Al-Quran itu ada rahmat yang tersembunyi, yang dipersiapkan baginda Nabi dan ditinggalkan untuk umatnya. Seorang daripada peneliti Zionis Israel, kenapa bangsa Palestina tidak hancur, bangunannya rusak, binasa, mereka disusahkan untuk duniawinya, namun kenapa mereka kokoh kuat sampai sekarang masih ingin negeri Palestina itu merdeka? Hadirin sidang jamaah, diteliti orang Zionis, selagi mereka berpegang teguh kepada Quran, maka tidak akan ada satu apapun benda yang menghancurkan mereka. Namun kita berada di negeri yang luar biasa indah, luar biasa penuh daripada kemajuan duniawi, namun peradaban kita rusak mengalahkan Zionis Israel. Apa sebab hadirin sidang jamaah? Kita melupakan pedoman hidup kita. Kita melupakan daripada kompas ketika kita berjalan di atas dunia, yaitu Al-Quran. Kembalilah kepada Al-Quran, karena di dalam Al-Quran ada akhlak baginda Nabi, dan di dalam akhlak baginda Nabi ada rahmat yang tersembunyi. Hadirin sidang jamaah, itulah dari kata Profesor Quraisy Shihab menangani daripada makna ayat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Itulah ayatnya. Dan mari kita ingin mendapatkan rahmat di dunia ini, mari kita hidupkan kembali Al-Quran yang ditinggalkan daripada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, hadirin sidang jamaah, perlu kita tahu tidak ada nabi setelah baginda Nabi Muhammad. Kalau ada nabi setelah baginda Nabi Muhammad, apa kiranya rahmat yang dibawa nabi tersebut? Hadirin sidang jamaah, inilah kita cobaan daripada fitnah-fitnah yang ada. Jangan kita lupa, jangan kita lengah, jangan kita lalai. Kembalilah kepada Al-Quran. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim innallaha ghafurur rahim.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanih, wa syukru lahu ala taufiqih wa amtinanih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahu wahid lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila ridwanih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Faya ayyuhan nas ittaqullah fima amar wantahu amma naha wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi bi qudsihi. فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسولك وملائكة المقربين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويقاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.